Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo Rangel, aprezenta pedidu tolu ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kinta-feira ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu ho delegasaun na'in-rua hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta atualiza pedidu tolu ba Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, loron 6 fulan Jullu tinan 2023. Tuirmai esplikasaun kompletu kona-ba pedidu tolu ne'e husi Embaixadór João Paulo Rangel. Pedidu primeiru husu ba Governu foun, ne'ebé ke lidera husi ita-nia aman da nasaun, Komandante Boot, Kay Rala Xanana Gusmão, destakamentu permanente servisu notariadu iha ita-nia embaixada, no mós ita-nia konsuladu futuru nian iha Irlanda do Norte. Prepara edifísiu di'ak ida iha Londres, no mós Irlanda do Norte, embaixada, konsuladu, para simu ita-nia maluk timoroan sira ho forma ida ke dignu. Tanba sira ajuda tebes ita-nia rain, ho osan ne'ebé barak haruka mai ita-nia rain ba ita-nia diviza do Estadu. Ho ida-ne'e, ita husu para ke Estadu bele koloka kondisaun ida ke di'ak, bainhira sira bá trata sira dokumentus karik, iha fatin ne'ebé ke di'ak, sira bele hein, sira bele tuur, hodi trata. Labele hamriik iha estrada, iha malirin, iha udan nia laran. Terseiru, husu para loke konsuladu jerál ida iha Irlanda do Norte, hodi fó servisus konsulares ne'ebé maka ita tenke, Estadu tenke koloka iha ne'ebá, hodi tau matan ba ita-nia timoroan sira iha ne'ebá. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu tebes pedidu hirak ne'e no admira tebes komunidade timoroan sira ne'ebé mak bá servisu no hela iha Reinu Unidu durante ne'e. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.